Yn o'r gyfeillion, dyma unwaith eto yn eich cyfer chi yn y modd hwn. Diolch i chi am droi mewn unwaith yn rhagor a phob bendith. Cadwch yn ofalus os gwelwch yn dda. Yn ofalus am fwy nag un rheswm nawr wrth gwrs. Mae'r tywydd wedi oeri yn ddifrifol ac mae angen bod yn ofalus wrth fynd mas. Mae yna ia ac mae'n rhewllyd iawn. Felly, os gwelwch yn dda, byddwch yn ofalus. Ond dylen ni ddim fod yn mynd mas yn rhy bell, bod hawl gyda ni fynd mas i gerdded. Ond byddwch yn ofalus oherwydd y Covid yma hefyd, mae'n dal i fynd ar led. Fe gewn ni yn galw yn ein tro, mae'n sicr. Felly bod ambell un ohonoch chi wedi cael eich galw i gael y brechlyn yma. Fe gewn ni gyd yn galw yn ein tro, felly byddwn yn amyneddgar. Peidiwn â rhoi pwysau ar y meddygfeydd, ar doctoriaid, ar nyrsys yn mynnu ein bod ni yn cael y sylw. Fe fydd y sylw'n dod ato ni yn ein tro. Bod yn amyneddgar sydd eisiau, bod yn bwyllog, bod yn ofalus. Cadw gartre gymaint ag y gallwn ni. Dyna y cais a dyna sy'n ddoeth. I ni'n am gydymdeimlo yn fawr gyda Mrs Katie Davies, Dolanog Rhyd Lewis a'r golli i gŵr 2. Pob gydymdeimlad â chi fel teulu. Mae aelodau eraill o'r teulu yn aelodau hefyd yn yr eglwysi. Ac i ni yn cydymdeimlo a phob un ohonoch chi yn eich colled ac yn eich galar. Digwyddodd pethau rhyfedd yn Unol Daleithiau'r America yn ystod yr wythnos i wedi mynd hibo. Dipyn o gynwrf, dipyn o drais, dipyn o gasineb yn cael ei fynegu. Pobl yn colli i bywydau hyd yn oed. Gyda'r ymosod yma ar y Capitol, fel mae'n cael ei adnabod yn Washington. Cefnogwyr Trump oedd yr rhain. Ac un peth a ddath yn amlwg iawn, nifer o adroddiadau yn cyfeirio at y peth bod yna lot o bosteri yn mynegu mae Cristnogion oedd y bobl yma. Oedd yn ymosod ar y Capitol. Pobl yn gwneud hynny yn enw Iesu, yn cefnogi Trump yn enw Iesu, ac hyd yn oed yn gweld Trump yn debyg i Iesu. Mae'n cael ei erlyd, medden nhw, mae'n cael ei groeshoelio. Ac un eglwys wedi rhoi poster enfawr lan yn dangos Trump yn crogi ar y groes. Na chi gabledd o'r radd flaena. Yr holl Gristnogion yma, neu rhai sy'n galw eu hunain yn Gristnogion, yn ei gefnogi fe ac yn cefnogi'r trais, yn cefnogi'r casineb, yn cefnogi'r dirmig at eraill, at rai gwahanol, yn cefnogi hyn i gyd, ac yn dweud bod nhw'n gwneud hynny yn enw Iesu. Na chi gamddefnydd o enw Iesu. A dyna chi gamddefnydd o'r enw Cristion. Gas i amlygu yn ystod yr wythnos, ac sy'n dal i gael ei amlygu. Mae nifer o gymdeithasau yn dod ynghyd yn galw eu hunain yn eglwysi Cristnogol. Pan bod nhw'n pregethu casineb. Nid yn unig yn Unol Daleithiau'r America, mae yna bobl sydd yn arddel yr enw Cristion yn pregethu ac yn hyrwyddo casineb. Yma yng Nghymru a gwledydd eraill Prydain, mae yna rai sydd yn galw eu hunain yn Gristnogion yn hyrwyddo casineb tuag at fwslimiaid, tuag at bobl o liw croen gwahanol, o ddiwylliant gwahanol ac yn y blaen. Ac gyda'r Brexit yma yn mynegu casineb tuag at Ewropeaid hefyd, bobl wahanol. A ellir mynegu casineb yn enw Crist.
Nawr fel y gwir y rhai ohonoch chi sydd yn fy nabod i fi ddim yn ffan mawr o Awstyn o Hippo, un sy'n cael ei adnabod fel Sant Awstyn, oedd yn byw yn y 5ed ganrif. Mi roedd yn feddyliwr aruthrol o fawr. Wedi cael dylanwad aruthrol ar yr eglwys ar hyd y canrifoedd sydd wedi dilyn. Ac yn dal i gael dylanwad ar ffordd mae pobl yn yr eglwys yn meddwl ac yn gweld rôl y ffydd Gristnogol. Fe ddywedodd lot o bethau gwych iawn. Nath lot o weithiau, ysgrifennodd lot o weithiau pwysig iawn, dylanwadol iawn. Ac un o'r pethau gorau y ddywedodd oedd, os oes unrhyw un yn dehongli'r ysgrythurau, mewn modd y mae e'n credu sydd yn caniatáu iddo i gasau unrhyw un, mae e'n camddehongli. Odi wir, mae e'n camddehongli. Os ydych chi'n dod i'r casgliad y gallwch chi yn enw Crist, gasau rhywun, neu rhywrai, casau rhai o blant Duw, yna chi'n camddehongli. Chi'n camddeall. Ac os ydych chi'n mynnu, cadw at hynny, yna nid Cristion ohonoch. A gweud y gwir, mae'r enw Cristion erbyn hyn, fel mae'n cael ei ddefnyddio yn Unol Daleithiau'r America yn arbennig, yn wneud i ddyn dymuno bod ni'n fel disgyblion Iesu yn cael yn galw'n rhywbeth arall yn lle Cristion. Mae'r gair Cristion, amser bod e'n cael ei ddefnyddio mewn trafodaethau yn ymhrofiad i, fel gymaint o bobl eraill, amser bod e'n cael ei ddefnyddio yn enyn dicter, a gwrthwynebiad yn syth just y gair. Oherwydd ar unwaith y meddyliau pobl oherwydd y cyfryngau, a'r cyfryngau torfol, a'r cyfryngau cymdeithasol, oherwydd rheini, mae'r gair Cristion yn fel petai yn disgrifio'r bobl yma nath ymosod ar y Capitol, y bobl yma sydd yn cefnogi Trump, y bobl yma sydd yn hyrwyddo casineb. Mae'r rheini o'r Cristnogion. Fydd mae'n un o'r rheini. Fydd mae'n dymuno bod yn un o'r rheini. Ac mae'r ffaith bod nhw'n cael ei adnabod drwy ddefnyddio'r un enw a ni fan hyn, ni aelodau'r ofalaeth hon, ac eglwysi eraill yma yng Nghymru. Mae'r ffaith bod yr un enw'n cael ei ddefnyddio yn peri embaras, yn gosod ni yn amddiffynol ar unwaith. Gorfod esbonio, gorfod dadle, gorfod dweud na, nid Cristion fel na o dwi, ond bydde fe'n dda o beth os bydde ni yn gallu cael enw arall arno ni'n hunain, yn hytrach na'r gair Cristion. Pan ni'n troi i'r Testament Newydd ac i lyfr Actau'r Apostolion yn fwyaf arbennig, mae yna enw arall yn cael ei roi ar bobl oedd yn ddisgyblion i'r arglwydd Iesu. Pobol y Ffordd oedd rheini yn ôl llyfr yr Actau. Y Ffordd oedd y term oedd yn cael ei defnyddio i ddynodi yr eglwys. Pobl oedd yn rhannu'r ffydd a'r gobaith Cristnogol. Y Ffordd. A pobl y Ffordd oedd y rhai oedd yn dilyn y ffordd honno. Beth yna'n golygu wrth ddefnyddio'r ymadrodd y ffordd? Mae Iesu, wrth gwrs, yn dweud mae fi, medda fe, yw'r ffordd a'r gwirionedd, a'r bywyd. Nawr, mae yna sawl ffordd i ddisgrifio ystyr ffordd. Sawl ffordd i ddehongli y gair.
Un ffordd yw gweud mae y ffordd fawr, ffordd i dramwyo yno, ffordd fel cyfeiriad, ffordd i fynd ar hyddi i ryw fan arbennig. Ac yn y modd honno, mae pobl yn gyffredinol yn dehongli gair ffordd. Mae fi yw'r ffordd, meddai Iesu. Mae fi sy'n gosod chi ar y cyfeiriad cywir. Mae fi sydd yn dweutho chi ble i fynd a siwd i fynd. Na. Ond mae yna ffordd arall. A ffordd honno fi'n credu yw ystyr y ffordd yn Llyfr Actau'r Apostolion. Ffordd Iesu o weithredu. Mae fi yw'r ffordd, mae fi yw'r ffordd o weithredu. Mae fi yw'r ffordd o wneud pethau. Mae fi yw'r ffordd o fynd at Dduw ac yn dangos ffordd Duw i chi. Nid bod y dehongliad cyntaf yn anghywir, nag yw, dim o bell ffordd. Ond y dehongliad na, ffordd o weithredu yw'r un i fi'n credu sydd yn allweddol bwysig i'w ddeall. Felly, pobol y ffordd yw pobl sydd yn gweithredu fel mae Duw yn gweithredu. Yn gweithredu fel mae Iesu yn gweithredu. Gai droi at adran yn Llyfr Actau'r Apostolion, yn y 19 bennod, lle mae yr ymadrodd yn cael ei ddefnyddio cwbl o weithiau. Daeth rhyw iddew o'r enw Apollos i Ephesus, brodor o Alexandria ydoedd, a gŵr hiawdl, cadarn yn yr ysgrythurau. Roedd hwn wedi ei addysgu yn ffordd yr arglwydd, yn ffordd Iesu. Wedi cael ei addysgu yn ffordd, nid y ffordd at Iesu, neu y ffordd i ddeall Iesu, ond ffordd Iesu yn ffordd yr arglwydd. Gallai olygu ffordd Duw wrth gwrs, gan mae Iesu yw'r ymgnadoliad o Dduw fel y gwelwn ni yn y man. Ac yn frwd i ysbryd, yr oedd yn llefaru ac yn dysgu yn fanwl y ffeithiau am Iesu, mai am fedydd Ioan yn unig y gwyddau. Dechreuodd hwn hefyd lefaru'n hi yn y synagog, a phan glywodd Priscilla ac Aquila ef, cymerasant ef atynt, ac esbonio iddo ffordd Duw yn fanylach. A chan i fod yn dymuno mynd drosodd i Achaia, cefnogodd y brodyr ef ac ysgrifennu at y ddisgyblion ar iddynt ei groesawu. Ac fe ath e i Achaia. Achaia wrth gwrs yw rhan deheuol Gwlad Groeg, y rhan o'r isthmus, lle mae Corinth yn sefyll lawr i'r de. Hwnnw yw Achaia. Ac i fyny yr ath Apollos. Ond dwywedd mae'r ffordd yn dod. Ffordd yr arglwydd, ffordd Duw. Sylwch eto, nid ffordd at yr arglwydd, nid y ffordd at Dduw, ond ffordd Duw. Ffordd Duw o weithredu. Ffordd Duw o weithredu sydd wedi cael ei fynegu yn yr arglwydd Iesu. Iesu sy'n dangos ffordd Duw o weithredu. Felly pobol y ffordd yw pobol sydd yn gweithredu ffordd mae Duw yn gweithredu. Ffordd mae Iesu yn gweithredu. Ffordd mae Iesu yn ymwneud ag elynion. Ffordd mae Iesu yn ymwneud â pobl sydd yn ei ddirmygu. Ffordd mae Iesu yn ymwneud â pobl sydd yn ei gysau. Ffordd mae Iesu yn trin pobl sydd yn dost ac yn afiach. Y pwysles y mae Iesu yn rhoi ar iechyd. Iechyd corfforol, iechyd meddyliol, iechyd ysbrydol. Yr holl bersonoliaeth cyflawn. Y pwyslais y mae Iesu yn rhoi ar hwnna. A meithrin hwnna. A cefnogi hwnna. Ffordd mae Iesu yn gweld bywyd. Ffordd mae Iesu yn gweld pwrpas bywyd. Ffordd mae Iesu yn gweld nod bywyd.
Ffordd mae Iesu yn gweld y modd y dylen ni ymwneud a'n brodyr a'n chwiorydd, a'n gelynion. Y ffordd. Pobol y ffordd. Ond bydde fe'n wych os bydde ni yma yn gallu datgymalu'n hunain oddi wrth y bobl hynny sydd yn galw eu hunain yn ddisgyblion i Grist, ond sydd ddim yn dilyn y ffordd honno. Nid pobol y ffordd mohonyn nhw. Gadewch i ni fod yn bobl y ffordd a gweithredu fel mae Iesu yn gweithredu. Fe yw'r llinyn mesur dros bopeth, dros bawb, dros bob un. Ie, dros do i yn gymaint a dros unrhyw un arall. Mae'n rhaid i fi edrych ar yn hunan a gofyn i'n hunan o dwi'n un o bobl y ffordd. A fod yn barod i newid pan mor angen hynny yn dangos i hunan yma. Hynny'n dangos i hunan yn ddigon yma. Achos nid rhyw newid unwaith ac yn byth mae dod yn un o bobl y ffordd, ond newid cyson rheoledd, dyddiol, bob awr hyd yn oed, o bob dydd. Helpa ni o Dduw i fod yn ddisgyblion i ti, i fod yn un o bobl y ffordd. Madde i ni, os oedden ni yn cam ddefnyddio dy enw di, cam ddefnyddio dy eglwys di, cam ddefnyddio dy ffordd di. Madde i ni, a helpa ni i fod yn well disgyblion ac yn bobl y ffordd go iawn. A gofyn nhw'n hyn yn enw Iesu. Amen.